batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruhang cóoror Ruháingga báiyain, Ruháingga maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 27 tarík, 9 mac, 2025. Toi ar addasé aziya dinor mazé, macállah, añárar Ruháinggar lidar ókkol ziín niki Bangladec Ruháingga rifuzi kemor mazé boinné. Toi ítara dase aziya becá bicí mehénnot goijjé, añára fura koumolla bóli. Ítarar hás gorí becá bicí cúkuriya. Zedún Ruháingga koumottú lager, los ziín óiye, Ruháingga koumot dase laif, Ruháingga koumot dase property ókkol, górbari ókkol, zaga zomin ókkol, zedún los óiye, Ruháingga koum dase repatriation ói no faredde iínolla bóli, zedún Ruháingga koumolla zorurot óiye, iín beggínolla bóli dase aziya lekí lekíyore duniyair muúntu dase international media ókkol dhakaiyóre dase tulí dóriyore duniyaire ekkán message diyé. Beggúne ettefak ettehádor sáte Bangladec Ruháingga rifuzi kemottu añárar hás gorí zimmadar ókkol ziín niki boinné kemor mazé, endilla añárar Moulana Mastor Soidullah sáb zibá asé, endilla aró báiyain ókkol zimmadari goródde asé, ítara becá bicí mehénnot ókkol goijjé, ítarar becá bicí cúkuriya. Ítaralla hás gorí dua goríba. Ar endilla añárar Ruháinggar activist ókkol ziín baáre Yurop Amerikar mazé asé, ítarayó dase macállah ehónor thaimor mazé becá bicí koumolla mehénnot gorér, ítaralla dua goríba. Aró sóiyi gorí koumolla ham gorí faribólla ítaralla dua goríba. Ítarayó becá bicí mehénnot gorér. Goré de sular mazé onoráttu goré hoó foribó, no goré de sulat no goré, aññí hoói onoráyo hoó, endilla hoó foribó. Toi ekkán dase bicí cúndoijja jinis postaror mazé leikké, ziín aziya dase demonstration goijjé kemor mazé dase añárar Ruháingga báiyain ókkol, juan ókkol, mastor ókkole, zimmadar ókkole ziín goijjé, híinor mazé dase ekkán bicí cúndoijja jinis leikké. E hoóde íba nazi. Motolob, postaror mazé diyé dé duniyaye zani fare fán. Zendilla niki yar age Hitleror fous ókkol ziín accíl, íinor nam ki accíl? Nazi fous ókkol eriya. Duniyair mazé ahéri katel, ahéri zalem ókkol. Koum furaille, zat furaille, e nazi dase ziín Hitleror fous ókkol accíl, ítara ariya. Yíayo dase, yián buzáite sadde duniyaire añárar Ruháinggar zimmadar ókkol kemottu leikké de yíanor motolob óiye de, Mog bagi hoóde íbayó Arkanor mazé añárar Ruháingga koumolla Hitler, zibá niki asé, íbayó dase, Hitleror dase zibá niki nazi fous asé, íbar dhoilla ódode Ruháingga koumore endilla gorí fúrai feledde, yián buzái diyé, bicí cúndor óiye, macállah. Toi yíanoré dase oinno oinno media ókkolor mazé tulí aiccé, endilla military ókkolor mediar mazé tulí aiccé. Hóde, Mog bagi ókkol hóde Ruháingga koumolla Hitleror hóde nazi ziín niki fous ókkol accíl, ítarar dhoilla ekku dhoilla musolman hótom gorédde en hoiyóre dase konfarensor mazé hoiyé en hoiyóre militaryr hóboror mazé tulí aiccé. Endilla dase aziya Arkanor hóbor, ziyán niki Tongó asé, yíanor mazé Mog bagir addar mazé military hókumote háwai hámla goríyore becá bicí Mog bagi mari félaiyé, becá bicí ítarar dase nuksani ókkol goijjé. Iín dase fothó wagaira, bídiyo wagaira onorá Telegramor mazé golile faiba. Toi ar dusára nomboror mazé endilla Kiyopuror mazé yó becá bicí mukabela soler. Mog bagi aziya 8 mac foijjonto saádde Kiyopuror honó dhaháttu ekkán keñsór dóla lari no farer. Aró endilla oinno oinno loiyé de cóor ziín Mog bagi asé, iín uddá Mog bagir hátottú zargói, kiyólla Mog bagi hóde becá bicí morer hoilé becá bicí morer, onorá Telegramor mazé gilé bídiyo ókkol sai faribá. Endilla añárar Arkanor ziyán niki Busidongor elaka asé, aziya hóbor failam de. Zaga yíanor mazé, agagurar mazé becá bicí manúic ókkol Mog bagiye dóri dóri bon gorí félaiyé, ítara ziyólor mazé gólai féler. Manúic ókkol ehón bicí ferecanir hálotor mazé. Ar kessú manúic de asé, dáiyoré nizor foran basaibólla kessú Bangladec ar kessú murá bútor gorí luwai táker ehónor thaimor mazé. Aziya haliyar hóbora. Bicí zulúm hoité bicí zulúm gorér Busidongor elakar mazé Mog bagiye matá sai sai gom gom kabel kabel moloi sáb, mastor sáb, ziín juan fuain ókkol asé, iínoré bahana ekkán, mane bohana ekkán lagai didi, elzam ekkán lagai di di manúic ókkolóre dóri dóri gólai féler. Toi Mog bagi yó de asé ehón beca beci lorasára gorér Busidongor elakar mazé. Attá Báñgi óite Busidongor Lamat foijjonto eriya. Endilla Mondur elakar mazé Mog bagi mora baade kessú nái. Manúic ókkol, endilla añára Rohingya ókkol, endilla oinno oinno zat ókkol murar mazé zai no farer, ikká uikká zai no farer, Mog bagir mora bacólla buli. Te ehón de asé aziya ek din dui dinot de Arkanor zobinor mazé ehón ekká thánda soler, kiyólla Mondur elakar mazé Mog bagi beci homi giyói. Yíanolla buli ehón nizam óiye. Toi ar hás gorí añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr bái endilla dua goríba, ítara lagatar 8 din de asé mukabela gorí beca beci óite beca beci Mog bagi jahannamot foóñsai diyé. Toi dusra nomboror kilip, kessú bái endar hotá fúniyóre nosiyot hísabe onoráre gorí de. Allar waste onora hámuci ektiyar goró. Onora de asé ar thanatani no diyó. Arkanor ikká sai, zodi liwuji hilla onora zodi Allar waste ham goródde óigile nizolla no, nizor waste goródde óigile onorar gal honodin bon no óibo. Zodi Allar waste goródde óigile, Arkanor waste, Allar waste, nizor Rohingya koumor waste goródde óigile onora galoré bon gorí faribá. Há, e tiniyan zodi no ódde óigile, Allar waste, nizor koumor waste, Arkanor waste zodi no ódde óigile, onora honodin gal yían bon gorí no faribá. Attack gora honodin bon gorí no faribá. Yían onorar ki boni giyé goi? Fitorot boni giyé goi. Onorar yían adot boni giyé goi. Toi Allar waste onora thanatani attack gora ibá bon goró. Hoilé cúndor no lage dua. Hoilé cúndor no lage de, bonnai ókkol goitté cúndor no lage. Noite document hoó, foto hoó, video hoó, in hoó, un hoó, nái de kessú honó nái. Beggín sobut ódde borabor asé. Onora goró buli, onora no buzór, yátoba buzíyore gorór buli, endilla oinno maincé yó goillé yían gom no óibo, en hoiyóre de asé no gorédde endilla buzíba de eri. Te onora ziín niki gorór, Arkanor zimmadari gorédde, ehónor thaimor mazé ziín zimmadar báiyain asé, duniyaiye no sine, maincé no sine, nam uddá no zane, endilla zimmadar báiyain ókkolor foto loi, nam geram loi, endilla gorí hamadde, ondilla gorí hamadde, endilla zuraiyé de, iín koumor thiañ loi zuraiyé de, en hoiyóre Bangla hóborottú, ek decóttu táiyore, ar decóttu dara di gutáiyore de asé, tuáñra ziín niki dara estemal goríyore de asé, ziín gorór, Bangla hóborot tuli aníyore de asé, ARSAr zimmadar ókkolore sobut gorabor. Tuáñra yar age zimmadari goijjíla de, tuñí zimmadar ókkolore kessú samca dóriyore, dara dóriyore ziín gorabor. Tuáñra yar age zimmadar accíla de ettór mazé tuáñralla hone goráil. Yían báfi mone raikkó. Aziya kaida kanun hora óiye mottor. Hísab kitabot zettór than, hísab kitabot zettór zur diyé mottor. Faát faát zettór hísab diya forer. Koumor amanot zettór niyalai di féla forer. Onora de asé, dara diyan tinnan estemal goríyore ziín niki gorór, iín beci nacúndor ham gorór. Beci nafosón ham gorór. Beci adana dorojar maincór, oukat sára maincór ham ókkol gorór. Iín zimmadar zuúne kessú samca dóri, samca úne de asé, ar kessú samca dóri, ar decóttu táiyore, Bangla zubanot lekíyore, ya ziín zimmadari gorédde asé, ítarar foto wagaira, ítarar nam wagaira de asé, duniyair muúntu ARSAr zimmadar buli hoi niyalai dór, iín beci hóraf ham gorór. Tuáñrar detail yáttu aró beci asé ítarattú. Dekkí de hotá. Kintu ítara aijjó no lorer. Ítara lorile tuáñra yó basi no faribá, yían kiyal goríba. Yar age tuáñra yad asé ziín lamba lamba gola thani thaniyóre de asé, samca dóri dóriyóre ziín niki guruf ókkolor mazé át der át, dui át abas ókkol, hañde ham ham gorí goríyóre abas ókkol niyalabor. Ítarar abas de asé, ya koumottú fúnile hoilla lager hoi faro né? En fetthúra furer ítaralla. Kiyólla, hondilla fetthúrer de? Zendilla niki keñsa keñsa zal mori, giyawa dánna moris háile zendilla fure, endilla gorí furer. Tuáñrar ziín niki dara ókkolor áta, samca ókkolor áta abas niyalabor. Mazé mazé eçe de asé abas niyalai niyalaiyóre de asé, direct ARSAr zimmadaroré attack gorabor. Arkanor zimmadaroré attack gorabor. Tuáñra eçe de asé honókkan baki no rakór. Toi iín ki gom gorór náki hóraf gorór, yián tuáñráre tuáñra báfi so. Hoóiddin haró hoóidde cúndor gorí buzí so. Hotá lamoddin tuáñra zeéngorí dónki di diyóre hotá ókkol hoór. Arkanor ziín ham gorédde báiyain ókkol, ehón zimmadari gorédde báiyain ókkol asé, iín zodi tuáñra Allar wasté goródde óigile, tuáñra honódin endilla ethék nogoittá. Arkanor zimmadaroré dóriyóre ehón. Arkanor zimmadar íba banaiyé dé hone? Zibá Abu Ammar Jununi koumor híru asé, íbaye banaiyé dé. Íine zimmadari adai gorédde. Tuáñrattú aziya engorí ken foranor mazé bibbiyani edde cóit biyara ma giyé goi. Tuáñrar hísab fottor, tuáñrar zimmadari zettó beggín hísab kúijjeror. Tuáñrar dase faát faát dattó giyani ala di féla foijjé mottó, tuáñra aziya engorí ken uldho ói zor goi. Eto dhoilla manúic dóri kiyólla estemal gorór? Íin ítara nozané néki? Ya zimmadari gorédde úne nozané néki? Ítaraye zane to. Tuáñra ítarar dhoilla sábaye théng tulile, sábare théng tulo hoóde endilla ítara nogorédde eriyan buzó goi na. Te ar dusára nomboror mazé golaré zeéngorí thanor, zendilla néki fúañijja fúañijja miliyóre pinnik háduwa. Uçá 50 thiañr dore de, 50 thiañr dore de, so kurággua kiniyóre beggúne hái. Éçe kessú fuain táke de, bicí betailla fuain, fúañijja bútore eriya. Dine faijjúm, 8 aná dó dine faijjúm. Eén hoiyóre node. Zettó uitará kurá fak mani cúndor goríyóre tel, moris, fiañs, mosálla di rañdé, kúcbu zettó baáire niyele, te éttor mazé zibá fúañijja thiañ no de de asúa. Íte cúndor gorí taratori uzu ekka gorí banailé banai mukkánor mazé faní di, Kuran lamaiyóre de asé íte ki foré, Yasin hoiyóre yare e matáttu foré de, sin foitté foitté mani boóut dure zagói foribó, manúic uggúa boóut dure zaigói faribó, eddúr thane. Kiyá? Yasin sura zettó forér mani thani thaniyóre uitaráttu fet fure fán. Toi yaiyo, koumottú tuáñra ziín néki ehón koumoré bisar asar dór, tuáñráre ethék gorédde íinolla koumoré bisar dór. Íin tohón Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadar ókkole hoiyé de noóto, tuáñráre ethék gorédde íinor mazé ítara hoiyé de noóto. Ódode tuáñrár dhoilla pablik sapotar báiyain de tuáñráre gorédde. Toi tuáñráre ethék gorór mottó tuáñra de asé aziya gola thani thani Yasin foré de éngori éngori zengori bisar ókkol dór, íin tohón ítara nozané. Ítara sirif Arkanolla mehénnot gorédde, Arkanor mazé nizor zanor de, húndedde na. Zalem Mog bagiré maredde na, ítara to tuáñrar WhatsApp, social mediar WhatsApp gurupor bisar báñgibolla Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor zominor mazé lamba hátiyar loiyóre de asé duñredde mura mura, íin tuáñralla bisar goríbolla noóto. Baáre baáre WhatsApp gurupor bisar dibolla, tuáñrar zimmadari giyé goi, ham giyé goi, tuáñrar de asé ziyán dakkuagiri accíl yían giyé goi, tuáñrare de asé ehón maincé gór foillé zeilla sóole uñre éilla uñredde, iínoré de asé bisar goríbolla ítara Arkanor zominot boi táikke de noóto. Yar age fura koume guzoijjíl de, fura koume guzoijjíl de, yar age Arkan Rohingya Salvation Armyre bisar dil de, yá bisar hone goijjíl? Tuáñra de asé dakkuagiri loiyóre ARSAr honikka hóbor hoi no fare, ítare galagali lenda fundoi goró, ethék ókkol goró. Endilla WhatsApp group, social mediar mazé gailor group, tiger group, andar group, dandar group banaiyóre de asé tuáñra ze galagali gín goijjó koumoré, iín cótkara 1% hoóidde aijjó hotá. Ze galagali iín koumoré goijjó, ze ethék koumoré goijjó, fura ARSAr dak loiyó fán gorí tuáñra ze ethék ókkol fura koumoré goríyoré social mediar mazé fura Rohingya koumor abasoré bon goijjíla, éttor mazé tuáñra koumor bisar hone goijjíl? Arkan Rohingya Salvation Army Abu Ammar Jununi táite íbar de asé elan zibá néki elan gorédde zibá asé, íba edde hoóidil. Cék al Hadis Mustak sáf edde hoóidil. Cék Burhán sáf edde hoóidil. Tuáñra de asé ziín néki galagali guric goródde asó, ethék goródde asó, iín añára honó ARSA sapotar ókkol noó, iín ARSAttú honó ejazot nái, hoi mana edde goijjíl. Baujudi tuáñrattú ki accíl diya? Tuáñra dhakkua accíla de, tuáñrattú kessú kessú zimmadar foric accíl de. Tuáñra ettót ki goijjó? Galagali goríba né koumoré? Honó ARSAr honó hóbor hoitó nodibá. Honó hóbor hoiyé de tui gile eéñte erai loi zaibá goi. Honó ekkán social mediar mazé betailla matí dó nofaitto tuáñrar powerolla bóli, tuáñrar doddofanilla bóli. Toi tuáñra ettór mazé koumor galot dó bon gorí félaila WhatsApp group or mazé. Toi ettór mazé koume ki hoil? Koume bisar haré dil? Ya tuáñra ziín bisar dór, tuáñralla yó dode yar age éilla bisar dil diya, hone goijjíl bisar? Tuáñra ki hoi juab dila? ARSA iín goríbolla ARSAttú thaim nái. Endilla hoiyóre koumoré juab ókkol dila. Aziya zettó tuáñrar rait ói giyé goi, tuáñrattú engorí dórforani kiyólla ói giyé goi? Koume tuáñrare ódode tuáñrar dóilla sapotar ókkole tuáñrare erat deri. Tuñí zodi gail dile tuáñra arzone gail dibo. Tuñí zodi ekzonoré zulum goille tuáñra hámaka arzone zulum goríbo. Tuñí zodi ezzonoré burai goródde dóile tuáñre endilla hámaka ezzone burai gorí zaibou. Duniya enor mazé endilla. Zano de no né, gura no to, nake dur no hoto. Te hoódde tuáñrar dóilla hodún ziín niki sapotar asé, íine tuáñrare galali gorédde ri. Ere mazé mazé dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkolor, íinoré galali gorédde, íinoré galali gorédde, añárattú bordac no óiye de, fet turedde, ítarar nam kiyólla mazóttu golai de, tuáñra kintu tuáñra hoó na. Yar age pawar loiyóre dairek ARSAttú abas aní de no né. Indonesiar mazé táke de uggúa Amanat Cá buli hoi, social mediar mazé nam fúni de ri, te honó taizó no siní. E báiware, endilla hórafi gorór buli hoi, eén gorór buli hoi, tuáñrar pawar loi, bitu loiyóre, dairek Arkanottú abas loi aníyore de asé, íbare ki goráila? Lan tan goráila de no né? Tuáñrare tohón aijjó to ARSAr torfóttu endilla ARSAr sapotar ókkole tuáñrare tohón aijjó endilla no goré. Tuáñrare tohón aijjó endilla galali no goré, galor guruf banaiyóre lenda funda galali no goré to tuáñrare aijjó. Tuáñrare to aijjó hotá hoódde na. Ín goródde hone, sapotar ókkole gorédde. Ín tuáñrare nosíhot hísafe gorídde. Añáre tuáñra bála gorí sino, añí honó fathor mazé nái. Ziyán dekkí yían ók hotá hoóir, étalla Allar waste buzíbolla kucíc goró. Bonnai niyalaibólla kucíc no goijjó, eén no tháijjo. Tuáñttú ar ite hom no, ítattú ar ute hom no, yían mone raikkó. Eén no tháriba de ki beggún añár lamat, aññí gal mari zani de, aññí abas di zani de, aññí nam loile sóbut aññí hoói zani de, lenda funda gorí maincóre galali aññí gorí zani de, eén no tháijjo, beggúne zane ín. Buijjó né? Allar waste. Allaré córmai óile homsé hom gallán bon goró. Zodi aziya liuji hilla Allar waste goittá buli honódin endilla bura ara hotá Arkanor zominor zimmadaroré no hoitá. ARSAre honódin etek no goittá. Ítara hondilla gorí ham gorédde, yar agottú bare tin dabol baraiyóre ham gorér Arkanor zominor mazé ehón. Mondur elakar mazé Mog bagi saf saf gorí félaiye, ítarar gáñthi saf gorí félaiye. Busidongor elaka baki roiyé de. Ki hoódde ín? Te aziya koumoré ki buzáito sódde? Ki abas dito sódde? Bálai gorí no faillé burai no goijjó na. Gallán bon gorí félaile fúrai giyói de no né. Toi házir ówa foijjé de. Kessú de asé ere social mediar WhatsApp group or mazé samca báiyain, anfor báiyain dhoilla bodhoilla etek ókkol gorédde dahá zar. Gorér gorér. Hóde Arkanor zominor mazé ziín Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu de asé video ókkol kessú kessú bair gorér niyaladde eriya. Cótor mazé noóite 1%, noóite 2% hóbor ítarattú niyaladde, ARSAr torfóttu. Cótkara 1% ya 2% niyaladde. Video hoó, yátoba leká hoó. Íinor yó de asé kessú óbuz báiyain, anfor báiyain, yátoba samca báiyain eriya etek gorér, hóde ín de asé furan video, ya hóde honó maramari nái. Ín hóde yar age 2024or video yián hoór. Mor bái ekka hoité córom no lage né? Córom, haiya, foroda, gín, fittá, ín kessú nái né? Onoráre maa bafe biyaiyóre ekka córom haiya hóde ín no de né? Ín no cíkaiyó né? Endilla gorí misá hotá hoódde fura koumor muúntu social mediar WhatsApp group or kunasi bidóri misá hotá hoódde honó ekkán sóbut sára, dolil sára, document sára hoódde córom no lage? Toi ziín niki anfor samca báiyain ókkol asó, etek gorór, ARSAye mukabela no goré hóde video ín de asé 2024or hoór. Toi tuáñralla buli ehón de asé kessúkkun age, 3 gónta, 2 gónta, 2.5 gónta age eriya ULAA zibá niki asé Mog bagi, zibá niki Hitleror fous, zibá niki Mog bagi AA asé, ítarar torfóttu 16 tarík óite dóriyóre Septembaror aziya 27 tarík foijjonto zedin Mondhór utore mukabela óiye, maramari óiye, íinor babote Soprenca hoó, Kreyaca hoó, statement hoó, niyalaiyóre fura koumor muúntu edde duniyair muúntu lifoni dibolla, koumoré de asé hósala dibolla, koumor hímmot, Mog bagir hímmot báñgi giyé de íinoré de asé buz dibolla, lifoni dibolla buli cótor mazé 95% misá hotá lekí, ar 5% de asé hók hotá lekí, koumoré buz dibolla ódde, Mog koumoré eriya, Mog bagiré buz dibolla, duniyairé buz dibolla buli, er de asé izzot somman giyé goi de, e ziín niki pawar loiyóre, kessú Ruáingga uijjíl, kessú Mog bagi uijjíl, kessú Mog pablik uijjíl de, íin zaibói buli, buz dibolla buli, statement niyalai diyé de, e torfóttu. Íinoré, ebar statement íinoré, zedún Mog bagir supporter media asé, beggúnot tulí tulí duñrar, dhoilla bodhoilla lekí, Endilla Mog bagir de asé, zimmadar zibá niki Thueme Nang asé, ítar page-or mazé tuille, Telegram-ot, ítar group-ot tuille, endilla Pasuka zibá niki Kainsuka asé, Fua Haiya Mog, ítar Telegram-ot tuille. Onora zaiyóre sai faribá. Ebar ziíne ARSA-re, ARSA-ye mukabela goijjé de íin de asé misá noó, yar agor video tuler de ziíne niki anfor samca ókkole hoóra. Toi ziín niki tuáñrar muúntu ehón statement edde screenshot mani mariyóre de asé, ar statement ore tuli ainní, íin de asé honíkkare moggót dóriyóre cúndor gorí foriyóre buzí saiyó. Koumor muúntu misá hotá hoódde íin, homse hom añárar hotá to biccác nogorór de nogorór. ARSA-r torfóttu hoódde íinore biccác nogorór. Toi Mog bagir hotá biccác goró né, biccác gorí faribólla buli, ítarar statement íin foribólla honíkkare moggót dóro goi. Ebar aññí onoráre baiththá gorí hoói di, hotá yó bec hoói bólai. Ítarar torfóttu foóila sátor mazé hondilla hínsa goríyore statement or gónz íin leikké soó. Islamic Asunyao Saisue Kurable, ARSA Apue, Akremba ARSA Apue. Hondilla hínsa gorí, hondilla de asé hekarot goríyore, ekkuare Islamot de asé bagi hóraf party buli hoiyóre, Islami bagi hóraf party hoi leikké de nam. Buijjó né? Musolmanor yátoba Rohingyare en hoi lekí faretto. No leké, ekkuare fura Islamor nam diyóre leikké duwa. Toi ítara de asé maijjé de, ítara keén keén goijjé de, ínor de asé top range en hoiyóre statement de asé tin sábba leikké. Aññí onoráre baiththá baiththá hoói di. Hóde ére lekédde ebar cúrur mazé 2025 September óite cúru gorí, September de asé 16 tarík óite cúru gorí. Hóde ARSA zibá niki asé, ibá loiyóre, zibá Mog bagi asé, ibá loi Mondur mane uttore 56 nombor, 57 nombor, iín zagaya ziínot mukabela óiye, iínor nam. Ziíne asé mukabela no hoór, cúndor gorí fúni loiyó, sobutor sáte. Ítara map ó diyé, cúndor gorí góriyóre saáiyo faribá. 56 nombor, 57 nombor, endilla 601 nombor gáñthi, endilla de asé, Meddang 52 nombor, endilla de asé, 4.7 kilomitar dure, endilla zaga zaga iín ziín hoiyé, iínor mazé mukabela óiye de Arakan Rohingya Salvation Army loi, Mog bagi loi, iín de asé fura koumor muúntu de asé ki di aiccé de, safai di aiccé de. Hone ze Mog bagire maijjé, Mog bagi íbaye di aiyé de. Ére mazé aró Rohingya samca ókkole hoódde hoódde no. Buijjó né? Toi ítara de asé bicí lamba gorí leikké, aññí onoráre baiththá hoói ebar. Ebar yíar lamar zaiyóre hoódde, hóde aij 16 tarík September óite aziya 27 tarík September foijjonto mukabela hóde sóuwan zagar mazé óiye, sóuwan zagar mazé hóde 12 bar mukabela óiye. Iín hone lekédde? Mog bagiye. Cótkara 5%, tuáñrare yar age hoói di. ARSA r torfóttu iín kessú tuli no aner. Nizam. Buijjó né? Bak hóde íba no guzore, cíyal hóde íba guzore de. Yían mone raikkó. Tolla bagor dhoilla cíyar gorí baade, mari baade, nizam mari táikke de lac muúntu rakíyore. Endilla ar cíyari muúntu háñrenné saádduwa. ARSA hóde íba endilla. Tolla ítara no forfora. Zeéndilla niki ar honó Ruáingar fathi ókkol asé de. Fotó mari mari Bangladecór, ki nam hóde, Laldiya, Zailladdiya, baade ki nam hóde, bordarot, endilla Naikkonsuri, Fokorasuri, zeto dhoilla asé de, iínot fotó mari mari Arkanot mukabela goró buli hoi, Twitter, Facebook, nuaçe fán gorí fele fotó. ARSA hóde íbattú iín nái kiyá, nái de kiyólla. Ítara leuji hílla Allar waste gorédde, fura koumolla. Daháibolla noó. Toi iín sofai hone diya edde, 16 tarík óite aijja 27 tarík foijjonto mukabela hóde, só zagar mazé 12 bar óiye de, hone óiye de, Mog bagi hóde íbaye hódde. Toi hóde iín añárar gáñthi, folana zagar gáñthi, ekkán loiyé, ho taríkot, 16 taríkor din, ki nam hóde, gáñthi ekkán loiyé, mariyóre yían baade hóde arekkán muúntu zaiyóre arekkán gáñthi loiyé, arekkán maijjé, mariyóre hóde endilla añára ziín niki añça añúça gorí diyé rasta ókkol asé, mani motolob híyan eri ba mani ekka thani thuni hoódde eri wa. Koumottú de asé ohoman no lage homan, dor no lage homan. Hóde ziín añára solafira gorí diyé rasta asé, iínoré de asé ítara zaga bozagat hóde boiyóre mukabela gorér, iínoré hóde bon goijjé. Endilla añárar manúic loitto soitto no der, baade endilla zaga bozagar mazé attack gorér. Te ar hodin banai banai óre lekér uwa, hóde mari mari óre hóre zargói, hóde Bangladecór ikká zargói, yián hoi lekér uwa. Kintu zargói de honnúa? Ziín Mog bagi mori zargói, mori baade ziyata dóra hái zargói, dóra hái ziín e haddó baser, iín hoçé zargói de beggún Bangladec zaiyóre Bandorbonottu farai zargói. Dádde honnúa Mog bagi, lekédde honnúa, ARSAre lekí der. ARSA hoóde íba ki hoiyé elanor sáte? Añára Arkanor zobin félai honómikká nozaiyúm, dór diyé tuáñra, morot diyé tuáñra, tuáñrar lac tuáñra loi zogói, en hoiyóre ARSAr torfóttu elan goijjé toó. Toi yá gáñthi loiyé de iíne daháiye toó. Ziyán Mog bagir hoilla accíl Mondur elakar mazé yián loiyé de daháiye toó. Tetalla fura koume ehón sép félar. Bormá koume tácarar, militariye tácarar, Mog koume de asé tácarar, dhorar, iínolla bóli ki dedde, sofai dedde. Hatkara misá hotá banai banai lekíyore sofai dedde fura koumor muúntu Mog bagiye. Toi yián hoitó saidde mor bái, yián aró lekér ítara banai banaiyóre beci leikké, iín hoibólla honó zorurot no. Ziín báiyain onorá firi asó, kiyólla añára nizor duk goríyore de asé, thaim no táke dukkór mazé. Thaim faileyóre de asé, ekkená gorí, baiththá gorí, onorár muúntu hóbororé cíyar gorí diriya. Kessú kessú hoói, ar kessú táai zagói, iín de asé, añára ziín mastor báiyain gurúfor mazé asó, onorá de asé, thaim loiyóre lamba gorí hoói diba. Toi ziín Mog bagi ziyata dórer, ziín Mog bagi marer, iín ki lekér, hoóde pabilik. Gáñthi budottú Mog bagi ziyata dóille hoóde pabilik, gáñthi marile hoóde pabilik, pabilikor gór borbad di féler, gáñthittu mari ziyata dóille hoóde pabilik dóri féler, baade Mog bagir dheres findé rasta rasta kutta kuñur forahón furi táikke de, bádum maicca mora kuñur forahón furi táikke de, iíne hoóde pabilikor dheres findá diyé de. Endilla endilla banai banai lekér diya. Ítarar Telegramot zaicó, hodún maincé áñcer. Kiyá iín beggín misá hotá de tolla, ítarar koume de, Bormá koume áñcer de. Misá hotáre tulí ainné de tolla. Te hás gorí hotá iín hoiyí de hálla, ziíne niki galor siraré de asé, leham sára gorí siróra, tuáñralla bóli iín ana giyé de hóbor. Noóite añáttu honó zorurot nái de ki Mog bagir hóbor aniyóre onorár muúntu hoibólla. Toi tuáñra de asé Mog tóggo dóriyoré hóbor gínoré cúndor gorí fori táiyo, fori saiba, sóbut ó asé, detail ó asé, ar hon hon zagar mazé mukabela óiye de Mog bagiye cótkara 5% tulí aiccé. Toi iín foríle onorá buzí faribá. Toi hétolla Allar waste attack gorá bon gorí, galor siraré bon gorí, leham di foro galor mazé, Arkan Rohingya Salvation Army lla onorá becá beci dua goró. 16 tarík óti 27 tarík foijjonto mukabela gorón hoddin kéla hotá noó. Mog bagiye hoódde 12 bar mukabela goijjé. Ematta onorá báfi soó, 12 baror mazé tin zodi morok dile hodún óibo? 36 bar óibo hom se hom. Te ematta báfi soó hoto bar mukabela óiye de yían onorá antas lagai faribá. Mondur elaka zettó nizam ói giyé goi mukabela hoilla soillé de. Tuáñ hoilla soillé de, Mog bagir uore hoilla solaiyé de, añárar ARSAr báiyain de yían de asé, onorá nizoré nize báfile buzí faribá. Aziya zodi endilla tuáñ sole fán mukabela nosoilto, Mog bagiye de asé alok gorí Mondur uttore Arkan Rohingya Salvation Army ye endilla gorí maijjé de yían de asé, só zagar mazé 12 bar mukabela goijjé hoiyóre honodin notuilto. Ítarar fous gáil óiye moijjé hoi notuilto, buzí soó. Toi ítaralla dua goríba né, ARSAlla dua goríba de eriya. Toi ziíne de asé nobuzédde báiyain ókkol asó, toi musolman hísabe Allaré dhoraiyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.